Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa ya wa dọmọ o. Ne I diẹn mwẹ vbọ, wa hia wa call line, rhunmwuda owiẹ fio, ẹ ma ye ye vbe Holland vbe edian. Wa ni mẹ vbe diẹn ne ọ rrọọ, wa hia wa bọ owiẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na ladian owiẹ na, ukọ ne ọ zuọ, ọ wẹ ihu iran gbe, ẹ i iran gbe. Ukọ ne ọ zuọ na mianmian wẹ eke ne a na gbe ihu ẹre, evba ni a na vbe gbe irẹn. Ẹmwẹ ne ọ ko si oba lẹlẹ ne ọ rre otọ na, ne ọ wegbe nọ, rhunmwuda a na ma rherhe rhie obọ lele, ọ na do escalate sẹ ọna nẹ. Emwi ne ọ khian ka bọ a lọghọ na do settle. Ẹ i khian nọ rhunmwuda unu a zẹ, unu a wẹnrhiẹn, ọ wanrhiẹn. Ẹzọ ohian nọ, wa rhie fiama, ọ i gha hue. Ọmwa vbene imẹ ye MC Papilo, imẹ ye na gha arriowa arrioha between Edo State ne ẹvbo mwẹ, kẹkẹ vbe diaspora, because ẹ na I rre ẹvbo ebo, akhuẹ I rre Nigeria. And the witness, avbe ẹvbo sẹ, ọghe emwi ne ọ sunu between avbe team ima ni ru na gban ni rre ẹvbo ebo, kẹkẹ vbe avbe team ima ni rre uwu entertainment, vbe Ẹdo ne ọ ba ye, ẹ i mẹ khin. Rhunmwuda, I ma sure, emission ne ọ ma rẹn mẹ vbe Ẹdo wẹ wẹ ẹ kakabọ yi ku. So, ọ ya mwẹ vbe ladian because ọ rhie mẹ gbe. Ẹmwẹ ne ọ rre otọ na, ọ rhie mẹ gbe. Emwi ọkpa ne imẹ dẹghe vbọ na khin wẹ, ma ni rre ẹvbo ebo, iyobọ ne ima ye ne Edo entertainment industry, ọ kpọlọ gbe. Ọ kpọlọ gbe. Iyobọ e diaspora, a na rhie ẹre Edo entertainment rre, ibozẹghẹ kẹkan, ọ khian kẹ. I yerre few years ago, so many musicians rrọọ ne ọ ladian play vbe live, ne iran ma mwẹ instrument. E diaspora, iyobọ diaspora, ọ do zẹghe iran di instrument ba instrument vbe ẹdẹnẹrẹ na, ẹ ọkpa, ẹ eva. Ma khian wẹ live on stage vbe Ẹdo ne ọ ba ye, January, December, February, ma mobọ mu ẹn yi. Vbọ siẹ, rhunmwuda ẹghẹ ni, a vbe kate emwa ni rre diaspora ya rre Nigeria. De emwa ni rre diaspora na do kha ladian do ta wẹ, uyinmwẹ ima vbe entertainment ne ima fi ẹe werriẹ, iran ma dobọ mu owẹ. Rhunmwuda gelegele, a wẹ vbe usẹ, a tie emọ na de viọ biẹ. I gha rre ekẹn ọkpa na na wan ayọn vbe ọghe ọse mwẹ, vbe Ẹdo ne ọ ba ye, my brother, my friend, wa kene mẹ na, ne I wa sunu yọ, ọghe ọse mwẹ ghẹ, Osawarukpọn Osaine Agumba. Avbe emwa eso ni ke ẹvbo ebo rre, iran na tota iran wan ayọn. Avbe emwa ni ke ẹvbo ebo rre na, ikhuo eso vbe uwu ẹbu iran, iran la ẹvbo ebo nẹ in the 90s. So, musician kpa from UK, I ma ho ni sunu ye ne irẹn, rhunmwuda uyinmwẹ ọmwa, ọ rhie ọmwa ma. Musician kpa from UK, ọ na wa la uwu ẹbu iran gberra. Ọ ghi la uwu ẹbu iran gberra. Okhuo ni na wẹ, ọ na so so and so person. Ọ na do gba oghe ke. Ọ na wẹ iya. Ẹ i ma koko uwẹ vbe uwẹ rre Spain. Wẹ wa do la uwu ẹbu ima gberra vbene na, wẹ te vbe wẹ wa ko yọ wa. Ọ khian khama okhuo ni, ọ wẹ madam, wẹ irẹn gua tuẹ ọmwa vberriọ. Madam, I'm not used to that kind of life. Mẹ gua tuẹ ọmwa vberriọ. Ma mi te egbe mu, eh? Ude mwẹ, ẹ ọ kiekie ẹre. You understand me? Ọ na kpa na hin odukhun. That woman was disappointed, and other people ni tota vba ni, even emwa ni vbe rre Nigeria ni vbe tota vba, were very, very disappointed. Ma ne musician, I mu egbe rrie otọ, ọ tie ima mu. I mu egbe rrie otọ, ọ tie ima mu. I have settled a lot of cases. Mẹ ne MC Papilo. A gbunu yọ ta wa nọ kẹkan. I have settled a lot of cases. Ne a na miẹn wẹ ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ ye 1.5 million, ọ ya mu musician. E musician ni, ọ do mu another musician ye evba ne ọ ma, ne ọmwa ne ọ mu emwi ku ma vbe expect. Irẹn kpa ọ rrie iko ọvbehe. These are the people ne ọ bless uwẹ vbe uwẹ a rrie ẹvbo ebo. Ẹ vbe musician, ẹ vbe musician ni kotọ o. Popular musicians. Popular musicians. So many, many cases ni mẹ settle. Even MCs a call mwẹ, Papilo. Eso ghi iran ya mu ẹbọ wa, wa lahọ wo. But I vbe rhie phone, ugbẹnso vbe rhie phone vbe tie eso, ugbẹnso vbe rhie phone vbe tie eso. A lot of cases like that. These are people from diaspora. Ugbẹnso uyinmwẹ ima eso ni rre entertainment na, I rhie egbe mwẹ yin vbọ. Ọ do ye na miẹn oti ma I tie emwa ni rre diaspora na, ọ zuọ. Irẹn ne musicians ni mẹ mu iku na, irẹn tie Papilo, la gu ma tie so so and so musician. Wa wo ghe nọ, I vbe miẹn, I vbe khama wẹ rhie 10 kọbọ mẹ vbe uwẹ. Wa wo ghe nọ, Stanley Yonawan is my witness. Untouchable. Councillor Osamede, I dey. So on and so forth. Stanley tie Papilo, Papilo, palawo rhie account number wẹ mẹ, ne u gu mwẹ rhie ne wẹ ẹ o. Ya de emwi ne emọ, ya de evbare ne emọ. The last show ni mu ne Councillor, Councillor called me, Papilo, the account rre. Ne u gu mwẹ transfer, you know, wẹ ẹ o, u waste your Papilo, wẹ rhie so so and so amount mẹ, wẹ balance na. Ne uwẹ rhie nọ kẹ na wẹ no. Ọ wẹ nọ superstar wẹ rhie. Ọ ghi mẹ ne imẹ vbe miẹn, ọ vbe si mẹ vbe lo. Ma miẹn ọmwa ne ọ ye eke ne amẹ na gbe, ne ọ ma ye eke ne ovẹn na ka ẹre, ẹ ọmọ. Emwa ni rre diaspora, de iran na ladian, do guan, fine. Insult ne ọ rre uwẹ ẹre ni ọkpa, ọ fo ne imẹ khian rinmwian yi. Agbera gbe iye na do gha tie ye uwẹ ẹre ni. Uwa ladian guan ni ma make na take correction. Avbe emwi ne ọ sunu ya fẹfẹ, e correction ni mẹ take vbe uwẹ ẹre, o ibiri nọ. E correction ni mẹ take vbe matter ne ọ rre otọ na, o ibiri nọ. E correction ne ọ rre uwẹ ẹre ke ne ima ka ghe. Ẹ ne unu a zẹ, ne unu a wanniẹn. Because emwa ni rre diaspora na, ọmwa na ma ya mwẹ igho kakabọ, ọ do gha yerre emwa ni mwẹ osa. Ẹvbo ebo na ye emwi ne ọ gha ye in the 90s. Ẹ ghi ye emwi ne ọ gha ye vbe 2001. Ẹ ye emwi ne ọ gha ye vbe 2015. Ẹdẹgbe ẹdẹgbe, emwi ya, you know, do gha wegbe, you know, Osa ba nẹ gie emwi wegbe ne ima. Osa ba nẹ gie emwi wegbe ne ima. Emwi hia i do gha get as e be. So, ọmwa ne ọ winna a normal job, ọ do pay bill ẹre nẹ, ọ vbe rhie obọ iwe, ọ vbe rhie aruwakata, ọ vbe rhie 100 euro, ọ vbe bu uwẹ a diku vbe ẹvbo ebo, ọ do fi nuẹn. De te ma rrie ẹvbo ebo, vbene ma rrie ẹvbo ebo na, ma werriegbe a rrie owa vbe ma na ma miẹn 10 kọbọ a rhie a khian, ma gha ghọghọ a. Ọ, u ye 3 million ya mu egbe ẹvbo ebo, wẹ i rrie Nigeria nian, werriegbe rrie Nigeria na, 800,000 wẹ i miẹn rhie a rrie owa. Wẹ a rhe gbe rre vbe akhuẹ a. Ẹ te ẹvbo ma, ẹ ọ bu na wa ha. So let us be sincere to ourselves. Ọmwa ne ọ rhie evbare ne ọmwa, a i challenge ẹre. Rhunmwuda ẹ hiẹ ọmwa, ẹre nọ, ọmwa challenge ẹre hiẹ ẹre. What I was expecting from entertainers is, a i ladian. I listen to Sandoka. A i ladian. Wa lahọ ghe, wo dọ mwẹ anything ne ima ru ne ọ offend uwa. Wa lahọ, wa correct ima rhunmwuda ma vbe, ma ni rre Nigeria, entertainers kẹkẹ emwa ni rre ẹvbo ebo. Ima ye emwi na ghẹ udian, a gbe udian, a gbe egbe, a ma gbe udian, a gbe egbe. Gbe ne ọ rre obọ, gbe ne ọ rre owẹ, ne ọ rre akhara, ẹ i gia gbe, ẹ i ma khin. Emwi ne ọ rre otọ na, e reaction ghi ma towards it. Ọ khian ye emwa ni rre diaspora rẹn, de ima gele value ye obọ ne iran ru ne ima. But ma vbe do ladian do gha challenge iran gbirigbiri, ọ ye na miẹn wẹ, ima i vbe ta wẹ, wa mwẹ ye obọ ne uwa ye ne ima, iran mwẹ ye obọ ne iran ye ne ima. Especially mẹ ne Papilo. Deghẹ diaspora. Diaspora contributed 90% to my success, to my popularity. From Spain to France to Germany to Austria to Greece to Portugal, everywhere in Europe. I ma ye vbe stop. Ya ye ye America, ya ye ye Canada. Emwa ni rre UK, iran rrie Nigeria. Physical cash na wa rhie ne ima, wa miẹn, Papilo, Jimmy, ihuan wẹ ni like egbe, miẹn 10 pounds, miẹn 20 pounds. E Europe, the same thing. E Europe, the same thing. Emwa ni ke America rre, emwa ni ke Canada rre, Papilo, gie ima guan miẹn picture, Papilo miẹn, Papilo miẹn, Papilo miẹn. Ghe, avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ, wa lahọ, wa lahọ wowo, wa lahọ wowo. Wa ẹ si ima ẹre, wa gha si ima ẹre, wa gha si ima ẹre, wa gha si ima ẹre. Don't think wẹ because wẹ u popular nẹ, ẹvbo hia ghe wẹ nẹ. Who made you popular? Is it not the same people? Dọmwa ne ọ kpe iwan wẹ, is it not the same people? Dọmwa ne ọ promote wẹ, is it not the same people? Wẹ a wẹ launch emwa ni rre diaspora ye vẹ ga wẹ. Then those kind people, iran gu wẹ guan, then wẹ ya mu unu a degbe vbe a rhie like talent iran wẹ, wa vbe level. Wa lahọ wowo, wa lahọ wowo. Wa gia ya mwẹ ima kakọ ne ọ rhie ima nu. Wa gia ya mwẹ ima ya kakọ ne ọ rhie ima nu. Wa lahọ, wa vbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Okay, for example, wẹ evbi erha uwa vbe iye uwa ma wa khin. Di ima na wa be emwi ku, wa hi ima yọ a? Eh? Wa hi ima yọ a? Wa ye obọ na gbe ima, wa vbe ye na si ima ke egbe. Ọ wu uwa ma khin, ke otọ a dia miẹn otọ ne ugbọka. Oke rrọọ gbe oghede rrọọ. Ma mwẹ eke ne ima lẹgbe rrie. Wa lahọ wowo diaspora. Wa lahọ. Emwa ni rre diaspora mu ku 1 million. Ni rre Nigeria mu 500. Ọ ma keke ne ọ ye vberriọ. Ọ ma keke ne ọ ye vberriọ. Wa lahọ wowo vbene imẹ ye na nian. Emwa ni rre diaspora mu imẹ vbe iku. 100%. Ibo zẹ ọkpa kan vbe zẹ na vbe tie mwẹ vbe Nigeria wẹ Papilo. Do wẹ si mẹ. Emwa ni rre diaspora from America, from Canada, from UK, from Spain, all over Europe. Ọ mu imẹ ne MC Papilo vbe iku. Ne na gbe 8 months, gbe 6 months, gbe 7 months vbe Nigeria. Emwa ni rre diaspora nọ. Akhuẹ nian, mẹ do kha wẹ hi vbe ghi hi mwẹ. I do kha wẹ emwa ni rre evba mẹ ghi, iran ghi ọre. Wa lahọ wowo, wa lahọ. Kemwikemwi ne ima nẹ do entertainers ru uwa re, wa ya bi ima. A gbe ẹtin rinmwian, a gbe ọmọ din ni diguẹ. Sokpan ọkpa nọ, few people nọ vbe ladian do a tie gberra gbe iye. Wa lahọ wowo vbene a ka vẹn ka vọn mwa. Ọmọ ne ọ rinmwian erha mwẹ ye nẹ, ọ ma keke ne ọ tie ẹbọ ne ọmwa ne ọ sẹ ọre. Ọ ma keke ne ọ mu agberra gbe iye ne ọmwa ne ọ si ọmwa ne ọ sẹ ne ọ biẹ, ẹre na mu agberra gbe iye egbe. Rhunmwuda, vbene u ru mwẹ erriọ ọmọ a ruẹ, ẹbọ enu rhunmwu nọ, u na gbe ne ọmwa ne ọ diẹn wẹ, u na tie ẹbọ ne ọmwa ne ọ diẹn wẹ, u na gbe ne ọ diẹn wẹ, ẹ mianmian wẹ akhuẹ, wa khian ma nẹ. Ota ẹkhọe le, ibiẹka vbe do yo oya ne khẹrhẹ kpẹ nuẹn. Ọ ma gberra ẹwa, ọ na vbiẹ owa vbe ukhu. Rẹn ghi tota mudia uhunmwu egereghe, ọ viọ obọ ye uhunmwu iba vbe nana, ọ ghe otọ. Ovbi ẹre ne kherhe ne ọ ma sẹ 7 years, ọ na vbe a vuọ wẹ. Eh, wait, wetin you do? You want for me? You want for me? Ọ ghi la erhunmwu na do wẹ, okay, irẹn gele gbe rhiẹn, ovbi ẹn vbe ọ nọ vbe gbe irẹn nẹ. Wa lahọ wowo. Ọ ghẹ bọ agberra gbe iye ne ọ rre uwẹ ni, ẹ o, ẹghẹ ne ẹdẹ, ẹ o, emwi na sun, emwi na ye na ikun uwa. Unu, ẹ a ya ta. Anywhere ne emwa ni rre diaspora na offend uwa, emwa ni rre Nigeria ya offend, na offend emwa ni rre diaspora, wa lahọ wowo, wa ye obọ wu ekhọe. Because ibiẹka ye dee, ne ọ wan dee, ne ọ re musicians ne ọ ma rrie ẹvbo ebo na. Apart from igho na do a miẹn vbe ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ekẹ ne ọ khẹke ne musician rre nọ. Apart from igho na miẹn vbọ, ekẹ ne ọ khẹke ne musician rre nọ. Ne u do ya ruẹ dẹghe vbene ẹvbo ebo na ye. Ibiẹka ye bun ne ọ ye dee, ne ọ ma rre, ne ima do gbe odọ ẹre wa rhunmwuda, avbe erha ima ni koda ne ima, avbe late Osamore Joseph, his blessed memory, avbe erha ima Akaba ma, ni bun, ni bun ni koda, iran ma gbe odọ ẹre wa, de te iran gbe odọ ẹre wa, ma ni de na, ima ghẹ miẹn eke la. How can somebody ne wa rhie 100 euro fi ne uwẹ vbe iku, wa miẹn Nigeria, wẹ fi awa, wa nọ ka tie, u do a claim superstar. Ẹ o, u yo emwi ni, wa gia drop ẹre. A musician is not supposed to have pride. U do a khian ma, u do a khian ma, u do a khian ma ọmwa ne ọ ru ẹse a. U do a khian ma ọmwa ne ọ ru ẹse. Rhunmwuda imoto ne ọmwa ne ọ ka ẹvbo ebo rre mu park, ọ wẹ kpọlọ sẹ ọghẹ. De wẹ wẹ ofẹn na khin. Ẹ o, ẹ o. Wa lahọ wowo. Wa gi ma, ma ni rre, ma ni rre entertainment, wa gi ma approach obọ ne ima khian lala ọna. Obọ ne ima khian lala ọna, wa gi ma lala vberriọ, ma lala vberriọ ni, ẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ye, ẹ. Sokpan ọkpa nọ, avbe agberra gbe iye ne ọ rrọọ nọ, avbe presenters do a tie ni, ẹ o na. Ẹ o, uwa tie ne uwa mu ne ọ wan rre wẹ, a wa berra, wa bi yo, wa la, wa gia rriọ ọnii, ọnọkpa yan imi uwa, ne uwa vbe rriọ ọnii, uwa rriọ ọnii, vbe ọ na bọ zọ ẹ. Wa lahọ wowo, na bọ zọ ẹ, wa lahọ. Kemwikemwi ne ima ru, ma, iye ti rhie egbe mwẹ vbọ ma, wa lahọ wowo, wa lahọ, wa lahọ. Agbudian gbegbe, a ma gbudian ye vbe gbegbe, wa lahọ, wa lahọ. Wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse, wa ye mọ vbiẹ ẹse, wa wẹ ẹse.